Halo guys, selamat datang di channel aku. Jadinya kali ini aku mau ke Homesel Squishy ya. Jadinya sebelum live videonya, kalian harus like, comment, share, and subscribe. Ya, ikut. Ya guys, jadinya sekarang aku udah kami silakan berbelanja. Maaf ya guys, khususnya sedikit karena hanya bawa beberapa doang dan sebagian udah habis. Ini udah bonekanya tinggal 2 ya mbak. Ini shopping bagnya. Oke guys, jadinya ini mbaknya dan ini Homselnya. Karena katanya mbaknya squishy-nya sedikit gara-gara apa mbak? Bawahnya sedikit dan ya. Sebagian udah dijual. Ya jadinya kita udah nyampe. Yuk kita beli. Ini ya mbak shopping bagnya. Guys, ini squishy-nya Ini serba 5.000 ya mbak. Wah guys, ini lagi promo nih kayaknya. Nih, ini guys bagus banget nih. Iya nih guys, ini yang cewek atau yang cowok nih? Ini yang cowok. Oke guys. Oh iya guys, aku sampai lupa. Mbak minta shopping bagnya. Nih. Oh iya, makasih ya mbak. Apa yang ini mbak? Yang ini aja mbak. Ya saya pegang. Guys, ini yang cowok guys. Nih, wah ini seru banget. Yaudah mbak, aku pilih yang ini mbak. Terus ini juga yang cewek. Terus ya. Nah, habis itu aku mau beli Ini mbak boneka guys. sandwich. Itu sepus garis tapi yang komik ya. Oh ya mbak. Monggo mbak. Terus juga ada squishy donat. Aku udah mau deh. Ini license ya mbak. Ini juga harganya 20.000 ya mbak. kayak ini ada squishy onigiri ya. Iya. Ini license. Ini bagus banget nih. Aku beli ah. Terus juga ada squishy es krim. Tada, nih aku nggak ini hard. Terus ini juga guys hard. Aku mau beli yang ini aja deh. Ini panda ban yang mini ya. Oh mini panda guys ini namanya ya. Ya udah deh mbak, aku beli itu aja Ini mbak. license mbak. Enggak deh mbak. Ini boneka. Enggak mbak, Harganya makasih. 25.000. Oh iya itu mbaknya ya guys. Bentar ya guys, aku ambil uangnya dulu. Oke guys, ini aku akan mengasih ke mbaknya. Nih mbak, makasih mbak. Iya, semoga puas ya mbak dengan layanan kami. Terima kasih sudah berbelanja. Oh iya mbak, makasih juga mbak. Oke guys, jadinya sekarang aku mau pulang deh. Jadinya, oke aku mau pakai sendal dulu. Oh ya guys, videonya cuma sampai di cuman sampai segini aja ya. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Maaf ya kalau berisik.